Hello kakabsat! Ready na ba kayong mag-Ilocano this? Tatakal daw ko't share na manan ti basic Ilocano words na kinanayin tayo amang manlod ken usaron iti inaldaw aldaw. Kat madi tayong pabayagunan, rugyanan tayon. Umuna, I love you. Ay ayatin ka. Welcome. Naragsak na isasangbay. Hello. Ti Ilocano na kot, hello. How are you? How are you? Kumustahan? I'm fine. And you? Ayos nak lang. Sika? Or mabalin mo't niya, ayos nak lang. Sika ngay. Okay, next. What is your name? Anya tinagan mo? My name is Anna. Anna tinagan ko. Please to meet you. Pleased to meet you. Maragsakan ang makaamam mo kada kayo. Thank you. Agyaman. Mabalin mat na agyamanak. Excuse me or sorry. Dispensaren nak. Dispensaren nak or mabalin mat na sorry. Do you speak English? Agsasao ka kadi iti English? I don't speak Ilocano well. Sa anak anasaya at ti pinagsao iti Ilocano. I don't understand. Saan ko ang maawatan? Please speak slowly. Pangaasiyo, tagsao kayo asiaanad. Mabarin mo't na, pangaasiyo, tagsao kayo tinainayad. Where are the restrooms? Sa di na dagiti pagdikusan. Can I change money? Mabalin ka di nga agsukat iti kwarta? How much is this? Manu daytoy. Then, it's too expensive. Naninaunay dayta. Please say it again. Pangaasiyo ta ibagayo mananday ta. Or, mabalin tang ibaga nga pangaasiyo, mabalin ka di nga pakiulit. Left, right, straight. Left, kanigid. Right, kanawan. Straight, diretso. Good morning, naimbag abigat. Good afternoon, naimbag amalom. Good evening, naimbag arabii. Good night, naimbag apanagturog. Have a good day, maimbag na aldaw. See you later, agkita ta inton damdama. Goodbye, agpakadan. Mabalin ba't nga agpakada ahon. Alright guys, hanggang dito latan kat agyaman aftiin kayo panagbuya. See you on my next vlog.